I love this bamboo overhanging this part of the road. We're in Thailand, and that down there is the Mekong River, and on the other side is the country of the Democratic People's Republic of Laos. 18 kilometers away from this point is the city of Vientiane, capital city of Laos. You're famous. The Thai home of Patrick Griffin, OA, Order of Australia, and former President of the Australian Hotels Association, on the bank of the Mekong River, overlooking Laos on the other side. Last few years, because he was alive when we came here the first time, you know? And you did take a picture, yeah, then I pissed. Say that again? Yeah, it's falling off the tree. Yeah. What a mess, man. Unbelievable how it goes. Like a chain. Termite. The village of Pa Tang, and a little bit further on to the waterfall of Thang Pang waterfall. บ้านมาตั้งนี่ มันเป็นแสดงว่ามันต้องเลิกเหรอคะ ครับบ่อมันตื้นด้วยเป็นพลานหินข้างล่างแล้วก็เป็นจุดที่แคบที่สุดของไอ้แม่น้ำ
วันที่1ขึ้น3บังแล้ววันที่2ขึ้น3 5บังออกพรรษา ของภาษาไทยลาว And how many kilometers to Vientiane? จากนี้ไป 12 กิโลเมตร 12 ตาฟ้าเปิดเห็นประเทศลาวคือนครหลวงเวียงจันทร์คือช่วงฟ้าเปิดแต่ว่าเนี่ยก็ชาวบ้านวัดที่ก็ออกกองทุนไหนไว้หาพันธุ์ไหนแถวบ้านให้เจ้าเทียนทางยางขึ้นมาให้เจ้าปลูกพันธุ์ชีบ่อยทางเสียนั่นละต่อไปนี่ผู้เขาเสียหายอะไรคนเพราะว่าพวกที่มาเฮ็ดเท่าแรกแบบโฮมสเตย์มาเฮ็ดแล้วก็บ่ฮู้ว่าคือแม่นเดียวมันหลวงเข้ามาฮอดไม่กินกันเลยกำไผกับมัน Yeah, foundation for the people in Bangkok to protect the road. Good. We have foundation 5,000 baht. จังหวัดปีนี้สรุปแล้ววัดต้องหาทางเฮ็ดอีกพัฒนา โอ้ก็ดีค่ะ Is it a forest foundation? Yeah. Very good. อยู่นี่ทางราชการก็ให้เป็นสำนักสงฆ์เลย2 วัดได้บ่ได้เด้เพราะเขาบ่เฮ็ดเด้เขาบ่เฮ็ดคุณประโยชน์ต่อสังคมเขาบ่ดูแลวัดบ่ดูแลป่าบ่นะครับ Well, we have the hill, the forest too much. That's why some government or some forestry they allow the monk to live here. They can help a little bit to tell who cut the To keep an eye on, Oh yeah, something like that. help protect the forest. Fire protect it also. If they have some smoke or something, The monk can report. Yeah. Name this mountain pool people name. Krap kun krap. ครับ And does the community of Wang Nam Mok วังน้ำหมอก support you? Yes. Good. Di Wang Nam Mok. Wang Nam Mok Bernong. เออ เข้าช่วยเหลือการยึดอำนาจเข้าช่วยเหลือการยึดอำนาจประเทศลาว The Russians, then it's now communist. Yeah. Of Laos was a Russian Air Force airport before, and that's why Russia come to help Laos because they say help Laos Republic to be Communist. communist. To support the Pathet Lao. Yeah, something like that. You have the cassava. Hey. You eat. Cassava. Just starting cutting. See, it's all clean the whole tree. First time cutting. Yes. Yeah, but where's pumpkin? Yeah. A lot? Not one only. Oh, come on, tour guide. Explain to us. All right, I'll hear it from the tour guide himself. Yeah, good. And to the tamarind trees up there. Let me get to them.